Jæja, góðan daginn og komið í sæl, kæru félagar. Það ótrúlega gaman að sjá ykkur svona mörg hér saman komin á þessum dásamlega fallega morgni og mig langar nú að byrja á að segja við ykkur öll innilega til hamingju með nýja ríkisstjórn undir forystu Sjálfstæðisflokksins. Ég var beðin að opna þennan fund sem hér boðað til vegna þessara gleðilegu tímamóta. Hugsunin að við sjáum aðeins framan í hvert annað og bítum í skjaldar rendur áður en við höldum keik inn í vorið. Fyrirkomulagið hérna í dag að okkar góðu ráðherrar og forysta munu hvert sig segja örfá orð og við lofum að það eru í alvöru örfá orð. Og að síðustu munum við heyra frá formanninum okkar og nýjum forsætisráðherra Íslands. Þið getið ímyndað ykkur að þetta hafa verið ansi viðburðaríkir dagar hjá okkur í þingflokknum undanfarna rúma viku. Það eðlilegt þegar þær aðstæður skapast sem gerðu að þingflokkurinn setjist niður og jafnvel nokkuð oft og ræði hreinskilnislega hvernig við sjáum framhaldið, hvernig við getum best skilað þeim verkefnum sem okkur var falið. Af ykkur, af kjósendum, út frá hugsjónum flokksins okkar og fyrir landið okkar. Og við sannfærð að við náðum skynsamlegustu niðurstöðunni af augljósum ástæðum en einnig líka farsælustu lendingunni í öllu stóra samhengi hlutanna. Og núna skiptir mestu máli að við forgangsröðum því sem við vitum að skiptir fólki í landinu mestu máli. Og forgangsatriðin eru skýr. Við ætlum að ná niður verðbólgu og þar með vöxtum. Við ætlum að ná tökum á útlendingamálunum og við ætlum að ná að afla meiri grænnar orku. Og þetta eru skýr forgangsmál okkar á þinginu næstu vikur. Það verða auðvitað önnur mál sem að líka krefjast athygli okkar. Þar munum við sem endranær hafa okkar góðu sjálfstæði stefnu sem leiðarljós, en við vitum líka að til þess að ná árangri verðum við líka að miðla málum eins og þið þekkið. Kæru félagar, við vitum hvert verkefnið við vitum hvers krafist af okkur, hvers þið krefjist af okkur og fólki í landinu. Og fyrir hönd þingflokksins langar mig að fá að segja að við ætlum okkur að standast undir þeim kröfum. Ég þakka fyrir mig. Góðan daginn öll sömul. Kæru félagar, mikið yndislegt að sjá ykkur svona mörg hingað mætt á laugardagsmorgni að þessu tilefni. Á ferð minni á Akureyri í vikunni kom til mín sjálfstæðismaður á virðulegum aldri og sagði við mig: Þórdís Kolbrún, við höfum kosið Sjálfstæðisflokkinn alla okkar hunds og katta tíð. Við höfum ekki alltaf klappað fyrir okkur, við höfum verið pirruð, við höfum jafnvel einstaka sinnum orðið ykkur reið. En við höfum líka verið ótrúlega stolt. Og aldrei höfum við hvikað frá þeirri skoðun okkar að sjálfstæðisstefnan sé farsælasta stefnan fyrir Ísland.
Samstarf með vinstrimönnum hugnaðist honum ekkert sérstaklega á sínum tíma, en eftir því sem hann hugsaði það betur, þá hefði hann gert sér sífellt betur grein fyrir því að eftir því sem samfélagi breytist og flokkunum fjölgar, að þá sé það mikilvægara að rödd Sjálfstæðisflokksins heyrist, hún hafi áhrif og sé skýr. Hann hélt áfram og sagði: ég óttast það hreinlega að loforðagjarnir lukkurittarar með munninn fyrir neðan nefið þykist ætla að selja fólki lausnir á vandamálum sem að ég veit að nást einvörðungu fram á grundvelli hugmyndafræði Sjálfstæðisflokksins með þolinmæði, skynsemi, festu, ráðdeild og yfirvegun. En þið kjörnu fulltrúar, sagði hann líka, megið ekki gleyma ykkur og þið megið ekki gleyma okkur. Þið þurfið að tala við okkur, fólkið í flokknum okkar, fólkið í landinu, og þið verðið að ná árangri í þeim málum sem þið talið fyrir, brenna okkur og gera það skilmerkilega. Ég þakkaði manninum og raunar líka fólkinu með frekar svipaðan málflutning fyrir norðan, í Sandgerði, upp á Skaga og í Reykjavík í liðinni viku. Fyrir þarfa brýningu, ég heyri hvað þið segið og ég tek brýningunni alvarlega. Það er nefnilega þetta með grunngildin, frelsið, fullveldið, öryggið, stöðuleikan, skynsemina, ráðdeildina og aftur frelsið. Og sumir myndu segja að þetta sé ósköp einfalt og þessi orð eru þetta ódýr ef við látum ekki knéfylgja kviði. Boðskapurinn sem sameinar okkur, sem aðhyllumst stefnu Sjálfstæðisflokksins, hann er ekkert flókinn. Hann hefur virkað í þau tæpu 100 ár sem flokkurinn hefur verið til og er í raun opinbera leyndamálið við velgengni Sjálfstæðisflokksins. Og verkefni okkar er einfaldlega að ná því fram við ríkisstjórnarborðið sem við viljum, og það er að við viljum ekki óþarfa ríkisumsvif, við viljum þvert á móti einfalda kerfin. Verkefni okkar er að meina það þegar við segjum: við þurfum ekki að hækka skatta, heldur þurfum við að lækka skatta, við þurfum einfaldlega að fara betur með annarra manna fé. Við þurfum ekki nýjar stofnanir, við þurfum að fækka þeim að minnsta kosti helming. Við þurfum ekki að eiga póstinn, við þurfum að tryggja það að fólk fái póstinn sinn. Við þurfum ekki að eiga banka, við þurfum að tryggja regluverkið sé öruggt, samkeppnishæft og skýrt. Við þurfum ekki ríkisvætt tryggingafélag, við þurfum að selja banka. Við þurfum ekki flóknara regluverk, við þurfum miklu einfaldara regluverk. Við þurfum ekki fleiri áætlanir minni losun, við þurfum græna orku og við þurfum mikið af henni strax. Við þurfum ekki meiri forræðishyggju, við þurfum meira frelsi. Við þurfum ekki feimni í öryggis- og varnarmálum, við þurfum nægilegt sjálfstraust til þess að halda úti myndugri varnarstefnu og öryggismálastefnu. Við þurfum að vera verðugir bandamenn og tala um hlutina eins og þeir eru. Eins og öll löndin í kringum okkur eru nú þegar að gera. Og að gera það ekki er einfaldlega óábyrgt af Sjálfstæðisflokknum og af stjórnvöldum. Við vitum og við heyrum að frekari uppbygging innviða er þörf. Við viljum umbreyta eignum ríkisins í þessa mikilvægu innviði. Ríkið á bókfærðar eignir upp í hátt í 4.000 milljarða og dæmin sýna það að okkur færist of mikið í fang með þessar eignir. Við eigum að nýta fjármagnið í uppbyggingu sem ríkið á að sinna og gera betur. Það er einfaldlega þannig að kjarnamálum verður ekki haldið á lofti án Sjálfstæðisflokksins. Í næstu viku verður til að mynda lögð fram fjármálaáætlun, þar sem útgjöld ríkissjóðs verða tugum milljörðum króna lægri á hverju ári heldur en ef þau myndu fylgja hagvexti. Það verður að koma böndum á hælisleitendamál. Þessi staða verður einfaldlega ekki liðin lengur. Þetta vorum við skýr í samtali nýja ríkisstjórn. Hvað sem öllum verkefnum líður, þá er það frumskylda okkar að tryggja öryggi borgaranna. Og okkar sannfæring og okkar skylda er að koma hérna á alvöru vörnum. Og nú halda menn að það breyti ekki stöðunni, stefnunni og dagskrárvaldi í íslenskri pólitík að ríkisstjórnin sé leidd af þeim flokki sem hefur sterkasta lýðræðislega umboð á Alþingi frá því síðast var gengið til kosninga. Auðvitað skiptir það máli að forsætisráðherra í ríkisstjórn
sé formaður Sjálfstæðisflokksins. Og auðvitað hefur það áhrif að vinstri maður standi úr stól forsætisráðherra og hægri maður setjist í stólinn. Þetta blasir við. En kæru félagar, hugsjónirnar skipta máli og hugmyndafræðin skiptir máli. Að fylgja því í verki er grundvallaratriði. Og ég fullyrði það að við öll í þing- og ráðherraliði Sjálfstæðisflokksins gerum okkur mjög vel grein fyrir þeim kröfum sem að þið setjið á okkur og sem betur fer við gerum á okkur sjálf. Ég geri þær kröfur til mín sjálf og ég veit að við munum leggja allt undir til að standa undir þessum kröfum. Tíminn sem við höfum er ekki langur, í mesta lagi 17 mánuðir, en það er margt hægt að gera á þeim tíma og það er margt sem getur breyst í íslenskri pólitík á þeim tíma. Baráttan fyrir næstu þingkosningar er hafin. Kosningabaráttan er hafin, málefnastarfið er hafið og krafturinn er kominn. Og það er aðeins undir okkur sjálfum komið hver uppskeran verður þegar þar að kemur. Þróun stjórnmálanna á síðustu árum hefur verið með þeim hætti að staða borgaralegra afla hefur verið að veikjast. En við finnum það líka að hægrimönnum í samfélaginu er að fjölga. Kraftar okkar hafa tvístrast og við höfum gefið pólitískum andstæðingum betra tækifæri en áður. Sú hætta er raunverulega fyrir hendi að andstæðingum okkar takist að útiloka borgaraleg öfl og borgaralegt frelsi, takmarkara ríkisafskipta og hófsamra skatta frá stjórn landsins eftir næstu kosningar. Þess vegna eigum við og verðum við í mínum huga að binda saman aftur samherja sem er í grundvallar atriðum sammála því sem við stöndum fyrir. Við eigum að segja við gamla samherja okkar, tökum höndum saman og berjumst fyrir því sem langmestu máli skiptir á Íslandi. Það hlýtur bara að vera markmið okkar að vinna með þeim sem við deilum sýn. Og við eigum að segja við unga fólki sem á sig þann draum að verða fjárhagslega sjálfstætt, frjálst og skapandi að leggjast á árarnar með okkur í Sjálfstæðisflokknum svo hægt sé að ryðja úr vegi hindrunum sem standa í vegi fyrir því að þau fá tækifæri til þess að nýta hæfileika og njóta eigin dugnaðar. Og við eigum að láta alla finna og skilja að Sjálfstæðisflokkurinn býður alla velkomna sem trúa á einstaklinginn, vilja að atvinnufrelsi sé til staðar og öflugt atvinnulíf. Því að við vitum að aðeins þannig getum við haldið áfram að byggja upp öflugt velferðarkerfi. Ég er reiðubúin að taka þann slag og taka þá slagi sem þarf að taka. Og sérstaklega þegar þeir hverfast grundvallar sjónarmið okkar sjálfstæðismanna. Ég er tilbúin að berjast fyrir okkar málstað, fyrir okkur öll og ég hlakka til. Takk fyrir mig. Kæru félagar, það fer vel á því að koma saman hér í dag til að treysta böndin og efla baráttu andan nú þegar ný ríkisstjórn hefur verið mynduð með formann okkar í forsæti. Það er magnað að horfa yfir þennan fjölmenna sal og finna kraftinn í sjálfstæðismönnum. Viðlíka kraft finnum maður í engu öðru stjórnmálaafli á Íslandi. Sjálfstæðisflokkurinn er hreyfiafl í íslenskum stjórnmálum. Við skulum hafa á hreinu að enginn flokkur hefur lagt meira af mörkum til að skapa íslenskt samfélag en Sjálfstæðisflokkurinn. Samfélag sem er í fremstu röð í heiminum á flesta mælikvarða, hvort sem litið er til hagsældar, velferðar, lífsgæða, ég gæti haldið áfram. Þessi málefni getur aðeins einn flokkur talað með trúverðulegum hætti og það er Sjálfstæðisflokkurinn. Það er Sjálfstæðisflokkurinn sem hefur staðið vörð réttarríkið, frelsi einstaklinginn
og borgaraleg gildi. Engin stjórnarandstaða, engin ríkisfjölmiðill og engin undirskriftalisti getur breytt þeirri staðreynd. Við höfum þorað að taka ákvarðanir og setja mál á dagskrá. Við höfum stokkið þegar aðrir hafa hrokkið. Þegar kemur á útlendingamálunum voru það við sjálfstæðismenn sem nálguðust málið af ábyrgð langt á undan öðrum flokkum og sagan sýnir að við höfum ítrekað lagt fram mál í þinginu með það markmið að ná stjórn á málaflokknum. Það hefur engin annar flokkur gert og það getur enginn tekið af okkur, ekki einu sinni 2 manna örflokkur á þingi. Hér vita það allir að íslenskt samfélag stendur frammi fyrir vaxandi áskorunum vegna hraðra fjölgunar umsókna alþjóðlega vernd. Vegna bágs regluverks hefur Ísland verið segull á umsóknir alþjóðlega vernd langt umfram nánast öll önnur Evrópuríki. Umsóknum hefur fjölgað 3700% á rúmum áratug og kostnaðurinn var á síðasta ári rúmir 20 milljarðar. Hér vita það líka allir að það aðeins einn stjórnmálaflokkur sem vinnur að því að vinna bug á vandanum. Tölfræðin sýnir að við erum að ná stjórn á málaflokknum. Með þeim málum sem við leggjum fram á þingi, eins og útlendingafrumvarpinu sem ég hef nú þegar mælt fyrir og því sem var samþykkt síðasta vor, en einnig hvernig við tölum út á við. Á sama tími fyrra höfðu 1585 umsóknir borist alþjóðlega vernd. Á þessu ári hafa 669 umsóknir borist. Þetta tæplega 60% lækkun. Þetta árangur okkar sjálfstæðismanna. Við ætlum að ná árangri og við ætlum að halda vegferðinni áfram. Kæru vinir, svakalega gaman að vera með ykkur hér í dag. Og við sjálfstæðismenn erum enn og aftur að sýna hvað langöflugasta stjórnmálaaflið í landinu. Og við gerum það með þessum fundi og við gerum það með okkar verkum. Og hér var nefnt að við séum búin að vera til í nærri 100 ár og ástæðan fyrir því að við höfum verið alltaf stærsti flokkurinn og öflugasta stjórnmálaaflið hugmyndafræðin og hugsjónar sem við erum byggð á. Og hverju hefur það skilað? Ísland í algjörri sérstöðu þegar kemur að grænni orku. Af hverju? Vegna þess að það voru sjálfstæðismenn sem gengu undan og sögðu við ætlum að nota íslenska endurnýjanlega orku. Við ætlum að taka út kolin, við ætlum að taka út gasið, við ætlum að taka út rússnesku olíuna og nota íslenska endurnýjanlega orku. Og eftir þessi tekið út allan heim. En því miður hefur lítið gerst í 15-20 ár. En við hófumst handa leið og við komum inn og kyrrstaðan hefur verið rofin. En við þurfum að gera miklu meira. Og verkefni okkar núna að framfylgja þessum 3 leiðum sem á forgangsverkefnum sem okkar góði formaður búin að koma í gegn og stýrir. Það að vísu eitt mál sem vantar hérna, Bjarni.
Brynjar Níelsson á Eurovision. En það hlýtur að koma seinna. En aðalatriðið þetta, kæru vinir, við skulum halda áfram, við klárum á fyrstu 3 mánuðunum ramman, aflaukningu virkjana sem mesta einfölduru verkefni sem fari í, varmadælufrumvarpið sem sömuleiðis stórt einföldunarverkefni, en núna í þinginu eru fleiri frumvörp sem eru löngu komin í þingið, sameiningafrumvörp, bæði stofnana, sjóða, einföldunarverkefni og það okkar hlutverk að klára það. Og bara í lokin þá vil ég minna á það að okkar styrkur liggur í samstöðunni og við skulum bara horfast í augu við það að það sótt að okkur. Það sótt að formannum okkar og hvað gerum við þá? Þá stöndum við saman og við tökum slaginn. Bara alveg í blálokkin, ég ætla bara að segja ykkur það verður skemmtileg barátta og saminuð munum við vinna eins og alltaf. Kæra þakkir. Kæru vinir, mikið ótrúlega gaman að vera með ykkur hérna í dag. Lífið alls konar. Eins og þekktur maður komst einu sinni á orði. Allir eru með plön, en svo maður bara kýldur á kjaftinn. Og sá maður, Mike Tyson, talaði sannarlega reynslu. Við stjórnum ekki alltaf atburðarásinni í pólitíkinni. En þegar á reynir, kemur í ljós úr hverju við erum gerð. Hvort við gefumst upp eða höldum áfram. Við komum að myndun ríkisstjórnar vitandi að samstarf ólíkra flokka kallar alltaf á málamiðlanir. En það betra fyrir Ísland að Sjálfstæðisflokkurinn sitji við borðið. Og auðvitað á stærsti stjórnmálaflokkurinn með skýrasta umboðið að vera við stýrið. Einhverjir sögðu þó að við ættum bara að ganga til kosninga strax. Vera jafnvel utan stjórnar í nokkur ár og skerpa málefnin. En það ekki lögmál að við getum ekki gert það á sama tíma og við sitjum í ríkisstjórn og höfum áhrif. Við ykkur vil ég segja, ég tilbúin til að ná enn meiri árangri, forgangsraða og klára mál, hrista upp í kerfinu, láta stjórnsýsluna virka, sameina einfalda hagræða, tryggja jöfn tækifæri og valfrelsi. Ýta undir verðmætasköpun með áherslu á menntun og hugvit og umhverfi þar sem kraftmikið fólk blómstrar og fyrirtæki stór og smá. Ég líka tilbúin til að styðja þessa ríkisstjórn til góðra verka. Við verðum að ná tökum á efnahagsmálunum, lækka verðbólgu og vexti. Og við verðum að ná í gegn áherslum okkar í orkumálum og málefnum útlendinga. Síðast en ekki síst ég tilbúin að gera það sem stundum gleymist. Ég ætla að halda áfram að fara landið og hitta sjálfstæðismenn allt land, hlusta á ykkur, skerpa hugmyndafræðina, skerpa og styrkja flokksstarfið og næstu kynslóðir. Við getum gert betur og við megum líta í spegil. En við verðum að ná
miklu betur til þjóðarinnar. Og okkar skýra og eina markmið er að ná árangri fyrir Ísland. Og við gerum það með því að stækka og efla Sjálfstæðisflokkinn. Við saman þurfum að tryggja það að Sjálfstæðisflokkurinn verði áfram kjölfesta í íslensku samfélagi eins og hann hefur verið í 94 ár, 10 mánuði og 19 daga. Við gerum það með því að láta aldrei kýla okkur niður. Við stöndum saman, sterk og tilbúin í forystu. Kæru vinir í Sjálfstæðisflokknum, kæra Sjálfstæðisflokk allt land. Það þvílíkur kraftur sem maður finnur bara leiðum að labbar upp á sviðið í þessum öfluga hóp og hér gott að vera. Því segi ég gleðilega hátíð. Þetta hátíðardagur þar sem við hittumst og fögnum nýrri ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar. En við erum hér öll saman komin líka að því við höfum sömu trú í hjartanu, trúna á sjálfstæðisstefnuna sem hefur verið óbreytt og staðið jafn öflug frá upphafi og alltaf átt jafn mikið erindi við þjóðina. Þetta svo stefna sem þjóðin fylgir hvað helst. En það hlutverk okkar, fólksins í flokknum, allra, að halda þessari stefnu hátt á lofti. Fylgja henni hvar sem við komum. Að því að öðruvísi veit fólk ekki fyrir hvað við stöndum. Þannig við þurfum að sameinast í þessu. Við kjörnum fulltrúarnir berum vissulega aukna ábyrgð. Í því og þau ætlum við að standa undir og með því að þó á móti blási komi upp erfið verkefni og við fáum þetta verkefni að hafa 8 flokka á Alþingi og þurfum að mynda 3 flokka ríkisstjórn, þá gefumst við ekki upp. Og að því við gefumst ekki upp, því við að fagna því hér í dag að við erum komin í forystu ríkisstjórn sem hefur okkar grunngildi á leiðarljósi. Að takast hér á við efnahagsmálin, hafa stjórn á landamærunum og nýta okkar auðlindir til aukinnar hagsældar fyrir íslenska þjóð. Þetta Sjálfstæðisflokkurinn. Það sagði enginn að pólitík væri auðveld eða að staðan væri í stjórnmálum. En það líka áskorun að vera í stærsta stjórnmálaflokknum. Það mætti halda það að væri auðveldast að vera í besta liðinu og það ætti auðveldast með að vinna. Nei, þá náttúrulega ágefin mest. Að sjálfsögðu. Því þurfum við að standa núna öll sem eitt út allt land, tala fyrir stefnunni og þá verður þetta allt saman miklu öflugra og skemmtilega eftir næstu kosningar því að þá munum við ekki þurfa að mynda 3 flokka ríkisstjórn ef við stöndum saman með sjálfstæðisstefnunni og mætum þannig hvar sem við komum öll sem eitt. Takk fyrir. Félagsheimili sem gaman að heimsækja og gefur færi á því að halda góða veislu, til dæmis með sjálfstæðisfólki, eins og því sem mætt hérna í kvöld. Sjáu þennan glæsilega hóp.
Takk. Já, takk. Takk, kæru vinir. Frábært að vera með ykkur. Takk fyrir að koma svona mörg. Þvílík stemming hér í salnum. Eina sem að drap stemmingunum var þegar Þóra sagði þetta er eitthvað af þessu eru gamla myndir, þú ert ekki með svona dökkt hár. En það er eins og fram er komið sannarlega tilefni til að koma saman og fagna þeim tímamótum sem að nú eru og eins líka aðeins að taka stöðuna í stjórnmálunum, ræða það sem að við viljum nota tíman til að leggja mesta áherslu á næstu mánuði, þetta rúma ár sem eftir er að kjörtímabilinu. Og eins og allir vita þá höfum við sjálfstæðismenn í gegnum áratugina margítrekað axlað þá ábyrgð að sitja í ríkisstjórn og leiða landsmálum. Þetta höfum við eiginlega haft sem eins konar meginstef í sögu flokksins alveg frá upphafi. Engin annar flokkur hefur jafn mikið haft áhrif á stöðu landsmálana eins og Sjálfstæðisflokkurinn. Og þetta höfum við alltaf gert, jafnvel þótt það sé ekki alltaf til vinsælda fallið að sitja í ríkisstjórn. Það býður upp á að mönnum sé veitt aðhald og eitt og annað gagnrýnt þegar að ástæða þykir til. Það er nefnilega miklu auðveldara að standa á hliðarlínunni og bíða eftir tækifæri til þess að setja út á það sem að eitthvað vekur athygli án þess að bera ábyrgð á nokkrum sköpuðum hlut. Við höfum hins vegar aldrei valið okkur það hlutverk, við veljum okkur ekki stað á hliðarlínunni, við sækjumst eftir því að fá að axla ábyrgð, enda höfum við þá bjargföstu trú að okkar samfélagi farnist best þegar að okkar stefna fær að hafa mótandi áhrif á framgang mála í samfélaginu. Og við vitum sem er að við búum í einu mesta lýðræðisríki í heimi og leið einu mesta velsældarríki heims. Það er, ég ætla bara að fá að segja það sem að kannski stjórnmálamenn stundum hika við að segja og stafa beint út, það er hvergi betra að búa en einmitt á Íslandi. Hér er hagsæld mikil, fólk hefur vinnu, hér ríkir frelsi, friður, öryggi, þættir sem ekki eru sjálfsagðir allan heim og langt í frá, meira sé í Evrópu, meira sé í bakgarði okkar í Evrópu, ef við hugsum okkur sem eitt af þeim ríkjum sem að setja saman þessa álfu. Í álfunni okkar er stríð, eins og hér var komið inn á. Og kæru vinir, það voru ekki borgaralaun, það voru ekki hærri skattar, það voru ekki aukin ríkisumsvif sem að tryggðu að við færðumst úr því að vera fátækasta ríki álfunnar yfir í að vera þetta mesta velsældaríki. Nei, það voru áherslur sem að við höfum talað fyrir allan tíman, áherslur sem að eru í grunngildum Sjálfstæðisflokksins og við lítum á það sem okkar hlutverk að máta stefnuna við ástandið í þjóðfélaginu hverju sinni og aðlaga okkur að aðstæðum, bregðast við í samræmi við það sem að fólkið í landinu kallar eftir. Við höfum aldrei þurft að skipta kennitölu, aldrei breytt grunngildunum, við erum einfaldlega bara í þessu fyrir fólkið í landinu eins og það þarf á að halda hverju sinni. Það var einstaklingsframtakið, trúin á fólkið í landinu sem að skipti sköpum í því sambandi, eitt af grunngildum flokksins okkar. Og það er rætt að virkja meira og við vitum öll að það þarf meiri orku, en gleymum þessu aldrei að það sem skiptir mestu er að virkja kraftin í fólkinu sem býr á Íslandi. Skapa hvetjandi umhverfi, vera með ívilnandi reglur þar sem það á við, búa til traustan farveg, þannig að góðar hugmyndir sem horfa til framfara falli í frjóan jarðveg. Og þessi framtakssemi sem að býr í Íslendingum er okkur eðlislæg. Ég trúi því að hún þrífist best
og fái sér notið þegar við getum tryggt pólitískan stöðugleika og við erum þessar mundir og höfum langt skeið lagt áherslu á að tryggja hann og við erum nú að tryggja pólitískan stöðugleika fyrir þessi markmið undir forystu Sjálfstæðisflokksins. Í sætun ykkar hér í dag, í ræðunum sem hafa verið fluttar, komið inn á þessi megin markmið sem við höfum þar sem eftir lifir kjörtímabilsins. Við ætlum að fylgja þessari skýru sýn. Það eru ákveðin aðalatriði sem verður að greina frá öðrum málum sem að skipta minna máli við þessar aðstæður. Við verðum að taka stjórn á landamærum Íslands. Það er númer 1. Og við ætlum áfram að ná árangri við að lækka verðbólguna og það er oft rætt verðbólguna í stóra efnahagslega samhenginu og alveg eðlilegt, skiljanlegt. Þetta er risamál fyrir heimili og fyrirtæki. Við þurfum að fá vexti niður og það er bara líklegt að við sjáum góðan árangur þessu ári og við höfum séð alls konar aðstæður í okkar góða landi. Nú rúmu 10 ár sem að við höfum verið í ríkisstjórn samfleytt. Þegar ég byrjaði í fjármálaefnahagsráðuneytinu, þá var verðbólgan ekki stóra vandamálið. Þá var það höft, þá var það skuldir heimila, þá var það skuldir ríkissjóðs og jafnvel sveitarfélaga. Þetta voru okkar vandamál og auðvitað regluverk fjármálamarkaðar. Við leystum regluverk fjármálamarkaðarins, við losuðum höftin, við greiddum upp skuldir ríkissjóðs í 100 milljarða tali. Þannig að skuldahlutföllin orðin heilbrigð og traust. Skuldir heimilanna á allt öðrum stað, en já, við erum nú að glíma við of háa verðbólgu og við munum leysa það. Við erum byrjuð á árangri og þeim árangri ætlum við að skila til heimilanna og fyrirtækjanna áfram fyrir næstu kosningar. Og græn orkuöflun fyrir byggðir og atvinnulíf í landinu sömuleiðis eitt af þessum forgangsmálum. Nú, hér hefur verið komið inn á þetta með landamærin og við höfum haft góða ráðherra í dómsmálaráðuneytinu sem hafa oft barist á móti sterkum mótvindi við að koma til skila áherslum sem að þarf að hafa í huga til þess að bregðast við breyttum aðstæðum, af því að aðstæður eru gjörbreyttar. Þær eru til dæmis gjörbreyttar frá því að útlendingalögin voru sett í þverpólitískri samvinnu fyrir nokkrum árum. Og frumvörpin eru fyrir þinginu, við ætlum að ljúka þeim. Við erum bæði að horfa til þess sem það sem blasir við okkur núna í svona nærtímanum, en við erum líka að hugsa til lengri tíma. Það þarf að vera hægt að ræða reynslu Norðurlandana, frændur okkar á Norðurlöndunum. Já, ég vil leyfa mér að segja að þeir hafi sofið á verðunum í allt of langan tíma og þeir hafa þurft að súpa seyðið af því. En þeir hafa líka brugðist við. Kjósendur í þessum löndum hafa krafist þess þeir brugðust við. Það hafa voru meira að segja til nýjir flokkar út af þessum eina málaflokki. Og áherslur hafa breyst, lögum hefur verið breytt og við eigum að læra af reynslu annarra. Þetta verðum við að geta rætt af einhverju yfirvegun, án þess að vera sökuð að vera með einhvers konar öfgastefnu, vegna þess að þetta er skynsemistefna. Þetta er skynsemistefna, engir öfgar. Bara hagsmunir landsins til lengri tíma og í bráð það sem við erum að hugsa Sjálfsagðir hlutir eins og það að fólk sem hefur fengið hér tímabundið dvalarleyfi en gerir sekt að brjóta af sér ítrekað eða jafnvel með mjög alvarlegum hætti, já, það fyrirgerir rétti sínum til að búa á Íslandi. Það var jú með tímabundi leyfi, en þegar það kemur að því að fá varanlegt dvalarleyfi eða jafnvel ríkisborgararétt, þá setjum við kröfur eins og allir gera og við ættum að gera. Þær reglur eru til, við þurfum að endurskoða þær, aðlaga þær að raunveruleikanum eins og að blasir við okkur í dag og halda svo áfram. Eitt af því sem að dómsmálaráðherra Guðrún Hafsteinsdóttir nú að leggja fyrir þingið það að það sé ekki hægt að fara fram á fjölskyldusameiningu
fyrir en að viðkomandi hafi búið hér í ákveðin árafjölda. Það er bara eðlilegt. Regla sem hefur verið miklu opnari og jafnvel kallað á fleiri umsóknir til Íslands heldur en hingað til, heldur en hjá öðrum ætla ég að segja, og við erum að breyta þessu. Þessi vinna heldur áfram. Nú, varðandi verðbólguna aftur, þá eru nýgerðir kjarasamningar að sjálfsögðu mjög traustur grunnur til þess að halda áfram að ná árangri. Við höfum þurft á því að halda eftir eldsumbrot og heimsfaraldur að finna nýja lendingu, mjúka lendingu. Þetta hafa verið talsvert miklar efnahagslegar hamfarir, bæði það að ríkissjóður sem var í raun og veru kominn í jafnvægi, skyndilega fór í mikinn halla. Seðlabankinn lækkaði vexti niður í það lægsta sem við séð í lýðveldissögunni. Þetta eru auðvitað mjög miklar hamfarir og miklar breytingar á skömmum tíma. 20.000 manns atvinnuleysir, bara eins og hendi væri veifað. En við stóðum með fólki og fyrirtækjum. Við sýndum fram á það að okkar stefna, hún tryggði að hagkerfið myndi taka sterklega við sér, enda sjáum við núna í nýjustu tölum að hagvöxtur árið 2022 var í kringum 8%. Það er gríðarlegur hagvöxtur og það er ekki nema von þegar að jafnmikill hagvöxtur safnast upp á jafn skömmum tíma og við sjáum núna að við finnum fyrir því einhvers staðar. En við erum með góða stjórn á þessari stöðu og munum ná árangri eins og ég hef hér farið yfir og heilt yfir litið er staðan gríðarlega öfundsverð. Kaupmáttur heimilanna eins og ég sagði sterkur og þessi tímabundnu verkefni sem við erum með góða stjórn á breyta ekki heildarmyndinni. Og eins og Guðlaugur Þór fór yfir hér áðan þá er stefna okkar í orkumálum ekkert mjög flókin. Það þarf ekki að flytja mjög langar ræður. Við viljum bara einfaldlega nýta þessa grænu orku sem að landið býr yfir til þess bæði að ráðast í orkuskiptin en líka til þess að halda áfram að byggja upp og auka verðmætasköpun í landinu. Þetta er sjálfsagt. Og þegar ég segi að það sé sjálfsagt þá ætti það að minnstakosti að vera alveg augljóst þegar þingið er búið að benda á orkukostinn og segja að það er þarna sem að við viljum eftir vandlega ígrundun skoða leiðir til þess að nýta orkuna. Það er að segja að við erum búin að flokka orkukostina í nýtingu. Það má ekki taka of langan tíma að sjá það síðan raungerast. Kæru vinir, það er nóg til af sjálfskipuðum sérfræðingum málefni Sjálfstæðisflokksins. Og ég fæ alveg minn skammt frá þessum sérfræðingum og ég reyna að láta það ekki trufla mig og ég held bara satt best að segja ég sé orðin bara nokkuð góður í því. Ef ekki að segja að minnst að sögur af pólitísku andláti mínu hafi verið stórlega ýktar. Ég veit ekki hversu oft ég hef lesið að ég væri alveg örugglega að hætta, að ég hafi gert eitthvað vegna þess að ég væri að hætta eða eitthvað, menn lásu eitthvað stjörnuspá eða eitthvað, komast alltaf á sömu niðurstöðunni. En í gegnum öll þessi ár, öll þessi mál, þá hefur alltaf verið eitthvað rödd innra með mér sem að hefur sagt, þið kannist við svona fyrri hlutan af þessum frasa, minn tími er ekki búinn. En þetta er lifandi umræða og ég er ekki með þessu sem ég er að segja hér að gera lítið úr því að við þurfum að vera á vaktinni, við þurfum að svara fyrir okkur. Og ég segi við ykkur hvert og eitt hérna sem að brenni fyrir þessum hugsjónum sem við höfum komið okkur saman við þurfum að standa saman í þessari baráttu. Við þurfum að mæta til leiks, ekki láta segja okkur fyrir hvað við stöndum, ekki láta ráðast á okkar fólk, okkar forystumenn í kjördæmum, á þinginu, í sveitarstjórnum, hvar sem er, á þess að það kosti samtal, á þess að því sé svarað með málefnalegum hætti. Og við reynum alltaf að eiga málefnalegt innlegg, málefnalegt samtal við fólki í landinu og það er einfaldlega vegna þess að okkur þykir vænt lýðræðið
Okkur þykir vænt skoðanaskiptin. Pólitísk umræða þarf að vera grundvölluð á heilbrigðri lýðræðislegri umræðu, ekki sleggjudómum eða netárásum eða hvað þú vilt kalla það. Og kæru vinir, eins og búið að minnast á hér í dag, oftar en einu sinni, þá það í tæp 100 ár sem að við höfum fundið leiðir til að móta grunngildin okkar að aðstæðum hverju sinni og við ráðherrarnir og þingflokkurinn allur, við hlökkum til að halda áfram að vinna þessa vinnu í samvinnu við ykkur öll. Stefnumótun í einstaka málum, hún gerist ekki í reykfylltum bakherbyggjum eða eins og einhvern var sagt í gríni bakfylltum reykherbyggjum. Það gerist með því að við skynjum hjartslátt samfélagsins, að við förum út og hlustum á fólk, erum opin fyrir lýðræðislegu umræðunni og röddum fólksins í flokknum okkar. Við þurfum alltaf að vera á varðbergi gagnvart árásum á flokkinn, en þurfum ekki síður að vera vakandi yfir röddum fólksins í landinu. Og þið sáuð hér rétt áðan svona svipmyndir úr hringferð og ein slík hringferð var farin fyrir nokkrum vikum síðan og við fáum almennt svipuð skilaboð þegar við förum landið. Í þessari hringferð núna síðast var margt að kallast á við fyrri hringferðir. Fólk kallar eftir því að við drögum úr afskiptum hins opinbera. Það mjög skýr rauður þráður. Að fleiri fái að freista gæfunar án opinbera afskipta. Að við setjum framtakssömu fólki færri reglur, færri kvaðir. Það þurfi ekki alltaf að sækja leyfi fyrir öllu. Eða að leyfin séu háð slíkum skilyrðum að það sé ósanngjarnt að fara fram á að þau séu öll uppfyllt. Og eftir þessu erum við að hlusta. Í stuttu máli, leyfið okkur að grípa tækifærin í landinu án of mikilla opinberra afskipta. Mínir ráðherrar hafa komið svo skýrt á framfæri hér við ykkur í dag og ég segi það við ykkur alveg eins og er. Við erum alltaf að ræða þetta, leita leiða og við þurfum að standa saman í að ná þeim árangri. Ég heyri líka mikið talað átökin í ríkisstjórninni, að það sé erfitt að ná niðurstöðu í mál. Stjórnarandstaðan virðist hafa sérstakar áhyggjur af þessu. Við erum auðvitað þakklát mjög fyrir þá umhyggju sem þau virðast bera fyrir stjórninni. Margir virðast varla geta rætt nokkuð annað. Ég sakna þess reyndar að menn sæki að okkur, ráðherrum okkar eða ríkisstjórnin á málefnalegum grunni. Ræðum stefnumál þessara stjórnar, það sem við erum að setja á dagskrá, ræðum frumvörpin, tillögurnar, þetta sem ég er að tala hér, sem að varðar fólkið í landinu, ræðið þið þetta og eyðið minni tíma í áhyggjur af því hvernig mér gengur að tala við Guðmund félagsmálaráðherra eða hvort ég er með símann hjá honum eins og ég heyrði daginn að væri miklar áhyggjur af. Og auðvitað á sama tíma get ég viðurkennt að það getur tekið á að gera málamiðlanir. Nema hvað. Það ekkert sjálfsagt eða eðlilegt að miðla málum þegar við erum að tala hugsjónir og stefnumál sem við höfum lagt mikla vinnu í að móta og við höfum mikla sannfæringu að þurfi að komast til framkvæmda og eigi brýnt erindi við fólki í landinu. Auðvitað skiptir þetta miklu máli fyrir okkur og við eigum erfitt með að þurfa að miðla málum, en við skulum gæta okkar á því að gangi ekki of langt í kröfunni að okkar áherslur í hverju og einu máli verði einar látnar ráða. Hvar endum við þá? Með enga samstarfsmenn, enga aðra flokka sem að geta unnið með okkur, en við verðum mjög upptökin af því að pússa okkar eigin faglegu stefnu, spegla okkur í henni og passa upp á að það varpi engin skugga á hana með öðrum pólitískum sjónarmiðum á meðan aðrir stjórna landinu. Ég held ekki. Ég held að við þurfum að viðurkenna og ræða meira það að þegar það eru 8 flokkar á þinginu, þá þarf að leita leiða til þess að vinna að framfara málum fyrir þjóðina. Og þetta höfum við verið að gera í ólíkum ríkisstjórnum og niðurstaðan sem fékkst í vikunni
fjallar í grunninn bara nákvæmlega þetta. Við gerum ekki málamiðlanir út frá grundvallar sannfæringu okkar. Og við erum ekki til í, og ég var aldrei til í að ræða ríkisstjórn nema hún forgangsraði þessum stóru mikilvægu málum sem ég var að ræða hérna áðan. En við munum líka þurfa að ræða fleira. Og undir það bið ég ykkur að vera búin, að það verði rætt eitt og annað. Það eru 3 flokkar í ríkisstjórn. Fyrir þeim öllum vil ég berjast þannig að allir fái sín notið sem eiga aðild að ríkisstjórninni. Það skiptir máli til þess að við náum þessum pólitíska stöðugleika sem ég legg mikið virði í og minntist á hér áðan. Já, kæru vinir, ég kem hingað í dag gríðarlega sáttur að sjá ykkur öll. Ég vil segja það við ykkur beint, þakka fyrir tækifæri til þess að gera það. Ég ofboðslega stoltur, ég mjög þakklátur fyrir þetta tækifæri. Ég mjög ánægður með að hafa náð góðri niðurstöðu með samstarfsflokkum okkar og ég heiti ykkur því og öllum landsmönnum að ég ætla að leggja mig allan fram í því hlutverki. Já. Og ég skal segja ykkur að þetta geri ég vegna þess að ég hef svo óbilandi trú á fólkinu sem byggir þetta land. Ég hef svo óbilandi trú á tækifærunum sem í landinu búa. Ég hef svo óbilandi trú á því að áfram verði best af öllum löndum að búa á Íslandi. Takk ykkur fyrir í dag. Hér er sko framtíðin mætt með gleraugu.